Kardom kadu kawe kar British 2.0 YouTube channel long kelang radu ana fans tami la pen pini la so video long nali tumhan naki 1p mate naki than ponji la bangke non hedong Assam government hin pen scheme kimi kapik lang pondo la so scheme putak sinali tumhan ang than pachini ponik po labang so scheme ko matum si kelong jima la pen ko anse ale kelong jima ko son se ka apply ning jima la so details pati klar da kalam la bangke non nang litum la so video long si tag pon long iko nalitum la so YouTube channel la long jong si nang ka humri milang pol de ka chingon pen nalitum subscribe ikon la pen video nalitum lang misan hotel liking si nalitum pi ikon tang non ko pi schema kumatum si la so ali kelong jima la so puthak le pathek pen lang polonang la pen chithan polonang tang non pathek pen Chief Minister JIBON AnupreranaScheme APUTHAK chethan pononang labangso scheme labangke Assam government hin penon hejong si paklang pon mate launch poniklo labangso scheme la penon chethan pononang labangso scheme ale ku PPC ke long ponjima la pen ku PPC ason si ke claim ponang jima la so puthak lang pononang la pen scheme men labangke nili non hejong pulo JIBON AnupreranaScheme 2025 lo la pen ke launch pon la bangke Assam government hin pen lo la pen scheme summary bang la son lo lang pon lo na scheme summary ke launch pon mate kapik lang pon adet la bangke dates June la so chiklo parnisi si dak paklang ponik lo la bang so scheme ke launch ponik lo la pen time la bangke 4 pm apor si okay hai Chief Minister Himanto Biswa Sarma hin pen si pangdak pon lo la pen kapang dak pon adim la bangke ground floor lok seva bhavan dispura long lo la pen scheme objectives la bangke kipi pon la bangke nali tum dak thek longji kopipi ason se dak objectives kipi pon ma financial assistance to research scholars during their scholastic journey la pen promotion of academic excellence and innovation Assam la pen inclusive assistance for dibyang mate different ability scholars la hai pansi dak peklang pono la pen scheme le mate scheme benefit la bang kenani tum dak thek pon long exi ko PPC scheme benefit ma number 1 on tum thek long ji research scholar la bang kela sono one time financial assistance 25000 an piponik po la pen number 2 divyang research scholar la bangke one time financial assistance 40000 an piponik po la pen 25000 la bangke non son la monit normal aking aris tame met thang ki sowe la tumhan si 25000 la bangke piponik po la pen 40000 la bangke ala person with disability jo mate divyang la aking ari kang hapini apran ki meme la so student atum mansi 40000 bangke piponik po la pela bangso tangka la bangke achiklo jonwang baningkan wang le kilong vertically batai sisi long ponchot po la so atangka la bangke la pen kumamatum si kilongji la so puthak stamelang polonang nalitum dak thek pon longji eligibility criteria aputhak lang ponon full time research scholar in government public institution state or central institute in Assam including open university and private institution la pen full time research scholar mate Kacharli Atum alang litum la sole bangke longdun ikpo la pen ala institute la bangke states tame central tame longdun iksi la pen including Ladakh open university la pen private university long Kacharli Atum tame longdun chi la pen permanent resident of Assam nang po la pen non hejong 2025 along la PhD program admit mate admission ke entang Kacharli dunji atum mansila so ale bangke piponik poputa ladag bangke pangdak pono mate paklang poniklo nalitum la sodim thek ponongji admitted to a PhD program in 2025 at Central or State University in Assam ladak kapachini pon nalitum thek pon longik po la pen Chief Minister JIBON AnupreranaScheme portal la bangkela sonlo nalitum dak thelongji published by Directorate of Information Public Relations Assam contact number mate dak website saminali tum doiji diprassam.gov.in la pen WhatsApp number nalitum la screen along thelongji la dak le nalitum context tame details salam bangke alang litum nang pachini ponik po la pen la so scheme ko son se ka apply nengji kumantu pen si ke cheng ponjima la so update bangke ni list tame long lela molong lo pulte nalitum mafan la so YouTube channel la long nili na paklang thuik po la se
lah son update nali tum kilong versi la pen kachini versi afan labangso YouTube channel labang ke nali tum subscribe igra bi kogot laben video nali tum share ponik tha putha nali tum handak pachini thuikpo scheme amen labang ke chief minister Jibon Anuprerana Scheme lo 2025 lapen labangso scheme ke launch pon mate paklang pon 7 June 2025 ni si paklang pon iglo lapen upload 4 PM lapen adim kapiklang pon adim mate kaching wai pon adim labang ground floor lok seva bhavan dispora lang si paklang pon iglo lapen scheme objective nali tum dakpen thek ponong ji scheme benefits taminali tum dakpen thek ponlong ikpo lapen lason thak di eligibility criteria taminali tum dakpen thek ponlong exik ko mama tum sila so ale kilong donji ma long lema la so puthak la dake tok pon doi gerlo lapen details nali tum jong lang thuji mat bachining tung pulo tangte la so lahini la isila bangke website la bangke isike da whatsapp number la so dim nali tum contact iglo pulote details salam la bangke nali tum thekpon long ikpo la pen non hejong puthot isi da banner mate poster da kapik lang pondo la tani nali tum panapik lang pon ikpo nali tum la da thekpon long exist chief minister JibonAnupreranaScheme AnupreranaScheme portal nali tum da adding luminous scholar na 7 June 4 PM dak si paklang ponek lo lapen details san tal dak si tok pon lablo nali tum thek pon long ikpo la solo lapen whatsapp dak ta whatsapp number do nali tum so whatsapp number long nali tum just ami lo pule details salam alang nali tum nang than pachini pon ikpo jola hello pini update aputhak la bangke la so video nali tum share iktha karbiang long ras tame pala iknang lapen pachini ikna lapen la son update kilong verji afan la so YouTube channel la bangke nali tum terene pen subscribe gon lapen liking si nali tum pegon tang de do me thak me kadokawe karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do advance tame nilin pen kardom